Oke, kali ini kita akan nyanyi lagu yang sedang viral, yaitu Entah Apa Membuatmu. Oke, kita coba dulu. Aman ya? Siap, kita mulai ya. Day 2. Entah apa yang Day 3. Day 4. Entah apa yang A few moments later. Entah apa yang merasukimu hingga kau tega mengkhianatiku yang tulus mencintaimu.